minyeuk. Ibayang lé Jibril, Teungku Muhammad Nur kan lagèe kakanda Ibnu Adham dulu. Panyang, panyang, putéh, meubrewok, ganteng lah ureueng. Watèe deungoe Teungku Muhammad Nur, ternyata watèe trok u keue droeneuh Teungku Muhammad Nur ka lagèe keunong. Boh ujong lé boh. Memang lôn sadari ada keudroe lôn watèe lôn ngieng, lôn dong bak kaca, watèe lôn lôn bayeue lé boh. Binéh lôn ngieng saboh, bak inong saboh, binéh lôn ngieng saboh. Mi, kecewa na malam nyoe, Mi. Cuma meunyoe versi dakwah malam nyoe lihat deungoe dakwah untuk niat Teungku, nyoe ka lheueh na Teungku meunyoe kecewa, kecewa. Karena versi dakwah, kadang dakwah deungoe dakwah di Aceh bermacam-macam. Na bri di Pati Raja nyoe, maka jih hana ureueng jak. Alah, kuku lagèe teungoh di jagu. Belom lungkup jeta. Kena ikut na rumah. Duh, nak duh kena. Duh. Meunyoe hana, duh, duh, duh. Lucu, jadi mau lucu. Nyoe babah, meunyoe keupeuleueh lucu untuk guru dakwah, untuk guru nyang undang macam Joni, Haji Umar, Mando. Nyan mulai assalamualaikum pun lucu sampai habéh, waalaikumsalam tu lucu. Nyan keu sebut lah budak ni. Akhirnya ngaji, kadang-kadang dia dengar dakwah, dia lagu. Malam nyoe na ilong lagu. Ngaji, kadang-kadang jak dakwah, jak minggu-minggu. Bloe kacang saboh empuk. Ba, nyang dakwah untuk meuninggai. Nyan versi dakwah. Apalagi ni lam kompleks nikoh ulama. Ulama di Kabupaten Pidie nyang cukup masyhur di Aceh Megah. Meunyoe lam Kabupaten Pidie masyhur. Meunyoe di Aceh Megah. Nyoe ureueng po dayah nyoe. Meunyoe di Aceh cukup mudah. Meunyoe kamoe di leupah minyeuk, cukup dayah, dayah Abu Lampôh Padang. Allahummaghfir lahu. Mudah-mudahan tanyoe malam nyoe beurada bak teumpat sidroe ulama Allah. Mungkin-mungkin na geular badannya aulia.